Ndaa, nṋe ndi pfi Tsiko Mal, muimbi wavho wa gospel vhane vha mufunesa vho thetshelesa mafhungo a tsedzuluso kha Belron News. A ndi nṋe Thabelo Ṱavhanyedza vho thetshelesa mafhungo a tsedzuluso fhano kha Belron News. Mafhungo nga Rwetshidzwa Maremba. Ndo livhuwa zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo. Tshaka dzi fhiraho tshigidi dza zwikhokhonono dzi fhasi ha mutsiko wa mufhiso wo kalulaho kha ḽa Amazon. Izwi zwo bviselwa khagala nga vhasedzulusi u bva Yunivesithi ya Würzburg kha ḽa Germany. Mawanwa o ganḓiswaho kha dzhenala ya Nature a sumbedza uri zwikhokhonono zwa ṱhirophika a zwi na vhukoni ho khwaṱhaho ha u konḓelela kilima ya u fhisesa. Kha ngudo ntswa yo anḓadzwaho kha dzhenala ya Nature Communications, vhorasaintsi vha ri vha tsini na u phuletshedza malugana na dzilafho ḽa malaria. Vha khou amba izwi nga murahu ha musi vho tumbula phurotheini ine ya vha na vhuḓifhinduleli ha u phaḓaladza malaria. Phurotheini iyo i vhidzwa Aurora Related Kinesis 1 kana ARK1. Tsedzuluso yo rangwa phanḓa nga Yunivesithi ya Nottingham. A khou guma nga u rali mafhungo e nda vha farela one. Arali vha na mafhungo ane vha tama ri tshi a sala murahu vha nga ri foinela kana vha rumela mulaedza wa WhatsApp kha nomboro dza 083 316 0190 kana 083 861 2263. Nṋe na vhone kha ri ṱangane mafhungoni tshifhingani tshi ḓaho. A. Lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe, dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vha endedza u ya na u vhuya mishumoni, nyendo dza kule na tsini, hu tshi katela na u welekanywa mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vha endedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio, kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho. 083 227 0606 Mulaudzi Transport Service no place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vha nga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ḓo a wana gai. Vha songo tsha ṱwa vha tshi rengwa nga ṱhoho lini. Belran Brands i hanefha tsini na vhone. Ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 rannda. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede i khou namba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino zwino 072 019 5843. Belran Brands ndi vhahadzimiswa masheleni vho ḓiṅwaliselaho.